Mi beg yuh put dis pon di internet fi mi dat yuh can get fi find mi donkey, please. Mi get up Sunday morning and mi nuh see mi donkey. And mi deh and deh fool round, look bout some thief fi do it. Cause when mi ready fi donkey, mi go seven trip weh part di donkey used to be when mi pick him up. All di while when him get yah, deh so mi go. And mi go back deh, mi nuh see him. One whitish colour donkey, and is a guinea. Him have on long rope. Di only thing him have on it is a symbol. And one piece a American rope, weh yuh call it, weh wi tek mek it collar. Round yah so. And long juice a rope dat a go so. No see, no chain nuh deh pon it. So weh yuh think happen wid di donkey? Dem gone wid dat, man. Yuh feel like a somebody thief him? Dem gone wid dat. Nuh feel, man. A somebody thief him. So people thief donkey? Yes, man. Like weh dem thief dem fi do? Work. Carry dem go a cocaine. Carry dem go a hills. And dem seh hills people use dem work down. So like weh donkey do inna cow pen? Cause mi nuh know, mi a try fi understand. Yeah, man, donkey now keep out blackhead, blackhead. Yeah, Jamaica a normal place.